Laithai ni, February 20. Tuni a ding Thessalonika khatna a lian 5, a neu 12 pan 23. Tua Jesu in eite i hinga i si zongin amah tawh i nuntak khop theih nadingin eite tangin sihna hong thuak hi. Thessalonika masa a lian 5, a neu 10. Jesu ading nungta. 2023 kumin Kenya gam palikte in a honhona sihna a ven nadingin kal lut uh hi. Tua pen upna paikhial makai khat in Jesu tawh kimuh nangin an ngawl ding a cih ciangin mi pen a za simin si hi. Tua makaipa in a nungzuite gilkiala a sih khitteh amah zong tua danin si dingin kamciam pia ci-in kingawh hi. Ahi zongin amah a kimat ciangin tua bangin hilh ngei keng cih san ziau hi. Hih a dahhuai thu in ah amau le amau kha makai a kicite pumupna pen lauhuai mahmah cih hong phawksak hi. Tua a umkhial a nungzuite pen an ngolhna pan a honkhia dingte lehdo ding kisam hi cih nangawnin kikhem lai hi. Tuate lak pan a suakta sun khat in tua a makaipa uh thugente in lungsim hong la vangvang ci mawk hi. Jesu pen amah umte adingin a man a dik makai khat hi. Aman hong it ahih manin i nuntak theih nadingin sihna hong thuak ngam hi. Aman eite pen ama ading a nungta dingin hong zawn a, pilvang na vakin lungsim tei sinsen dingin hong hilh hi. Tua banah mite thuhilhna le Topa thuhilhnate sittel dingin hong sawl hi. Ei le ei ahih kei leh khatpeuh sukkhakna tawh hi loin khat le khat kihanthawnin kiphungvuhna tawh Khrist itna i dawntuah ding hi. Eite kikalah nopna lemna i omsak dinga, khat le khat tung le midangte tungah a hoih sepsawmna tawh i nungta ding hi. Nisimin Kha Siangtho kimakaihsakin Khrist upna tawh amah hong paikik ding hun lawptakin i ngak laitak itna tawh a nungta dingte i hi hi. Thuhilhna man lote hangin kisiatna bang hunin mu ngei na hiam? Khrist itzia in makai dinga kilawm lote khentel theih nangin hong bangci panpih hiam? Kong it Pasian, ka up Jesu pen makai dang khatpeuh tawh ka khekkhak loh nang le nang ading bekin a nungta zo dingin hong huh ta in. Amen.